Башкорт халык әкияте Һалдат менән батша. Борын заманда бер ярлы гына бабай менән әби яшәгәндәй. Бер вакыт уларның бер ир балалары дөньяга килгән. Баланы бик кыенлык менән тәрбияләп иреткергәс, батша буйрыгы буенча уны 25 еллык хезмәт итәргә әрмеләргә җибәргәннәр. Егет эсеһен дә, һауыгын да күреп, 25 елын тултырып, кайтырга сыккан. Әй килә ти был, текә тауҙар аша киң дарьялар кисә икән, һис туктамай тырмашы булһа ла алга баруын белә ти. Шулай килә торгас ул батша яшәгән ергә лә якынлашкан ти. Шул вакыт бик шәп итеп яңгыр явып җибәргән. Лысма-һау булып, арып-арманһыҙ булган Һалдат батша йортона килеп тә еткән. Килеп етеүен еткән. Батшаның һаксылары уны индереү түгел, йортка якын да ебәрмәйҙәр ти. Килеп ингән Һалдаттың киң күкрәгенә, янып торган күҙенә ҡарап торҙо ла ти батша. Һиңә нигәрәк дип һораны ти. Мин һиңә 25 ел хеҙмәт итеп, бына ҡайтып барам. Ҡайтып еткәс, ауылдаштарым, һин батшабыҙға 25 ел хеҙмәт иттең, үҙен бер күрҙеңме һуң тип һораһалар, мин ни тиермен? Шуға яуап биреү өсөн һине күргәйнем ти Һалдат. Батша. Ярай, улай булғас дигән дә Һалдатҡа алтын һауытҡа һалып эсемлек биргән. Һалдат эсемлекте эсеп бөтөргән дә алтын һауытты кеҫәһенә һалған. Батша аптыраған. Ниңә һалып алдың уны тип һораған. Мин кешеләргә батшаны күрҙем. Ышанмаһағыҙ, бына уның бүләге тип әйтәсәкмен тип әйткән ти Һалдат. Ай, хәйерһеҙ белдерә бит был мине тип уйлап торган да ти батша. Мин уны былай да һиңә бүләк итергә тип тора инем әле. Оҡшаһа ал иде ал. Әле лә былай гына һорай ҡуйыуым тигән булды ти. Шулай йомарт булырһың тип уйлағайным да мин. Улай булғас, һин миңә бер иҫке эйәреңде лә бүләк итеп бир инде тигән Һалдат. Батша хеҙмәтселәренә иҫке эйәр керетеп бирергә ҡушҡан. Егет эйәрҙе алған да батшаға. Һин был эйәрҙе биргәнлеккә ҡул тамғаңды һалып, мөһөр баҫып, яҙма ҡағыҙ бир инде тигән. Батша иҫке эйәр-фәлән Һалдатҡа бирелде тип ҡул ҡуйып, мөһөр баҫып, яҙыу биргән. Батша янынан сығып бара биргәс, Һалдат иҫке эйәрҙе ташлап киткән. Шунан иҫке эйәр тигән ерҙә йәшәгән байға барып, тегене ҡыуа башлаған ти. Бай аптырап китә. Егет уға батша яҙып биргән яҙыуын күрһәтә. Батша ышанмай, Һалдат. Ышанмаһаң, әйҙә, икәүләп батшаға барабыҙ ти. Китәләр бергә. Батшаға барғас, егет теге ҡағыҙҙы күрһәтеп, бына ней, бүләк иткән ерҙе был бай миңә бирмәй ти. Батша аптырап китә. Мин һиңә ер бирҙемме ни? Иҫке эйәрҙе бирҙем. Шул турала ҡағыҙ бирҙем ти. Бәй, иҫке эйәр, ер исеме ул. Мин һинән шуны һораным, шуны алдым. Әгәр ҙә һүҙеңдә тормаһаң, беҙҙең батша алдаҡсы икән ул тип, бөтә илгә таратам тигән. Ҡурҡышынан батша риза булған да ҡуйған. Теге байға икенсе урынға күсергә ҡушҡан. Һалдат ерҙе алғас, аталарын, үҙе кеүек ярлыларҙы килтереп, һәр кемгә тигеҙ итеп ер бүлеп, яҡшы ғына йәшәй башлаған ти. Шуның менән әкиәт тамам. Афарин, кем тыңлаған.